بسم الله الرحمن الرحيم. Гьали гелейик 318-нчи гьадис. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам яман дуа эте тура ата-анасын разилигин алмайгъанлагъа. عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: رغم أنف ثم رغم أنف ثم رغم أنف من أدرك أبويه عند الكبر أحدهما أو كليهما فلم يدخل الجنة. Ай, ол адамны танаву ерге ябушсун. Ай, ону мурады, маънасы, эсгик болсун, пакъыр болсун. Уьч керен айтды дей: эсгик болсун, пакъыр болсун, эсгик болсун, пакъыр болсун, эсгик болсун, пакъыр болсун. Адамлар къарагъан: кимдир о? Кимгедир онча да къабунагъан? Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта тура жавабы: من أدرك أبويه عند الكبر. Ким оьзюню янында ата-анасы уллу болду деп айта. أحدهما أو كليهما. Яда экиси де уллу болду, яда бириси. Сен де уллусан, ата-ананг дагъы да уллу. فلم يدخل الجنة. Шу ата-анасы себеп болмаса шу женнетге гирмеге, шу адам дагъы да бек эсгик болсун. Ата-анагъа яхшылыкъ этмек янгыз уллу болгъанда тюгюл. Мунда эсгермеклиги, уллу болгъанда олар дагъы да бек гьажатлы. Жагьил вакъти сенден яхшы да айланып бола эди, этип бола эди бар затны. Уллу болгъанда дагъы да бек яхшы болма тийишли. Ва уллу болгъанда сен яхшы болмасанг, гюнагьы дагъы да, дагъы да бек уллу. Шону булан Аллагьны рагьмусундан арек бола. Пайхаммарны дуасы бошуна къаламы? Аллагьны элчиси шончакъы да рагьмулу умматына дюр чю. Амма дюрмюсе де, шолай Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам даим васият этип тургъан ата-анагъа яхшы болма. شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب.